Naon, dina emer nih.
kelangkung dinaon hujanan sok. Coba lihat nih, tanaman bonsai bagus-bagus sahabat ya. Apalagi kena hujan. Dan ini bisa sahabat lihat tuh, ada juga sayuran tomat sahabat ini. Cek aing mah make jas jeung di payung jeung HP. Dan bisa sahabat lihat, dan ini katanya itu tanaman bonsai serbin tuh sahabatku, serbin yang seperti ini. Dan ini katanya tanaman bonsai serut sahabatku. Dan ini yang punya tanamannya gak mau di video sahabatku, katanya lagi sakit ya. Suasana hujan di sore hari sahabatku, aduh hujannya sangat deras ya. Cuman sekarang alhamdulillah nih udah agak reda ya. Di Naimer nih. Suasana hujan di sore hari sahabat ya, di perkampungan. Jadi sejuk sahabatku ya, kelihatannya sangat sejuk ini.
banget.